Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Onorar moddé añí abar házir óiyi, añárar kissú báiyain ókkole añáre sual juab goijjé. Ei hísabe sailin hísabe zetó manúice sual goijjé, tará malumat foóñsi bolla de, tará no zane yián zanibolla kucíc gorí de yíanolla buli añí aijja onorar moddé házir óiyi. Acá gorí incállah onora fúniba. Toi ehón hotá óilde ki buli hoilé kissú añí aijja yó de kissú mouzu añí onorar moddé pec goittám sair. Zibá asé añárar Arkanor muhtaram janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire filhal ziyónot asé de íte keéngorí zamanot loi faribó, keéngorí ibáre cúrai faribó, keéngorí ibár mustakbalor mazé zanor hótara asé de óile ibáre taháffuz gorá zai faribó. Keén keén goillé yián óit fare de, yián ore añí mazid aijja aró boyan goijjúm. Toi incállah, Allah ye añáre ze akle selim diyé, añí e akle selim loiyóre, ze ekkán Allah ye buzíbar cókti diyé, buz yián loiyóre, añí aijja añárar Rohingya baf bái maa boin ókkol duniyar ze kuna kunar mazé asé, taráre sámne rakíyóre hókkor uore aijja kissú sóhi hotá hoói zaiyum boi. Foóila cúrur mazé hotá kissú no hoibar age túra hotá hoitám sair. Yián ki buli hoilé, Rohingya koumor mamala de siyasot de safarot de insani kuduroti hamdordi ar enkelabi, e sairúa ze cubajat ókkol uggúa koumor tarakkilla buli zorurot, wujudor borkaratilla zorurot. Iínor sombonde hámaha bekkúnottu beci malumat thaón foribó de, zanon foribó de, hók rake de ítar óilde ki Rohingya pablik. Kiyólla? Ze honó neta, ze honó ektivist, ze honó moulovi sáb, ze honó mastor sáb, ze honó juan, ziín niki koumolla decólla ham gorér buli hoór ítara, Arkanor sorzominolla buli ítara sinta fikir gorér, ar ítara Rohingyar hók faibolla buli ítara sinta fikir gorér. Te ei mouzur uore ítara zolani furani loiyóre ítara asé, ei gorédde parti ókkolore ítara modot goré. Kiyóre ki honó parti fosón goré, kiyóre honó parti ki fosón no goré. Yián te insani fitorot hísabe yián táibo, yián te honó zaito no. Toi ei hísabe aijja ze hotá añí foóila cúrut hoitám sair, yián ki buli hoilé, rights of information of the public of a nation. Uggúa koumor bútore pablik ottí, awam ókkolottí, koumor sombonde, decor sombonde, zatir sombonde, netar sombonde, siyasot sombonde, ektesadi sombonde, hár jinis sombonde malumat hásil gorón, zanon, information tarár hók asé, yián tarár hók. E hók yián Allaye diyé, ar Allah diyé de Kuran ar hádisor matahátot diyóre, duniyaiyo daste kanuni tour uore yiánore ekkán pablikor hók hísabe jawaz karar diyóre alomi elanat de kanun ókkol jari goijjé de re freedom of thoughts, freedom of thinking, freedom of expression, freedom of ideas. Endilla hoiyóre gura duniyair mazé ze insani buniyadi kanun buliyóre declaration asé United Nation, tar mane Bainul Akwami Muttahedar ze insani buniyadi hukukor 30 article asé, karardad asé, éçe yó leká asé. Ar endilla somaji, alomi, siyasi, safaroti, ze niki kanun ókkol asé, common sense kanun, Inor mazé yó yiánoré jawaz karar diyé, yián jaiz asé, yián tarár rights, yián tarár hók. Maincé tará dibo de no, yián taráttu already hók asé, tará hók yián loiyóre ze honó information ore itará zanibar hók raké public ókkolottú. Aijja añárar koum aijja eddúr taháto sórat fori giyói de, 270 bosóror bútore, tar mane zedinottú Arkanor azadi añára hárái felaiyí, ídinottú aijja foijjonto hísab goillé 275 bosór, 270 bosór lóti óiye. Añárar ei koum urujottú zawalot foóñsi giyói de, aijja eto bosóror bútore koum íba ehóno sámaliyóre uçí no fare. Kiyólla? Añárar gulami zehéniyot, añárar jisimor mazé sáraiyot óiyoré, añárar mogozor mazé, añárar demagor mazé ziín niki hóraf sintadára ókkol asé, híin goli zon goi zoriya, añára koum ek cómot asé Sunhari zomanar mazé, Mrauk dynasty mazé 350 bosóror hókumotor baade zowal cúru óiye de íbattú añára ar uçí uçí no fari, ehóno no fari. Toi yiánor main wojá óilde ki buli hoilé, añárar koumor ahale elóm, danicwar ókkol, akolmon ókkol, siyasotdan ókkol, fonnawala ókkol, ítara añárar koumot basi kúsi accíl de manúic ziín asé, genocide gorí baade, hótom gorí baade, ítarare awami fikriyat, awam ókkolore de asé zinda dil goríbolla, cuur foida goríbolla, gairot foida goríbolla, gulamir muhálef joddojohod goríbolla buli añárar inde awami honó tahárik no sole, honó lidare furafuri kucíc no gore. Ziyánolla buli 274 bosóror mazé 70 bosór foijjonto Bormar andar táki baade yó elómottú mahárum tákonor zoriya, elóm foitto no de ziyánor zoriya, musolsol de asé zulum tákonor zoriya, añárar maincé lekáfora gorí no fare de étolla buli, añárar manúic de asé ei abostár mazé táki giyé goi, ziyán zulum ottasarore yián Allar hukum buli de asé mani loiyé, sobor estekamot loiyóre de asé zindigire táki giyé goi. Job tolok añárare nosol kuci goríyore, zulum ottasar goríyore, gór duar zalai diyóre, farattú niyalai diyóre, Bangladecór terfalor tole aníyore añárare zoma no gore, etukkún foijjonto de asé añára húcor mazé no accílam. Hotá buijjó né? Tóile ehón Bangladecór refugee kemor mazé 15 lak lóti añárar manúic ehón asé, alhamdulillah. Guna duniyar mazé 50-60 lak de asé asé, decór bútore 4-5 lak ehóno asé. Toi ei abostár mazé añára aijjó zodi endilla furan zomanar kéyal loi táki giyé de óile, sintadára loi táki giyé de óile, añárar mustakbel mazid andárottú andár baade, gulamottú gulam baade, muúmikká zaiyóre théli faribó de, yián honó rasta nái. Ar nizor Rohingya koumor cánahotore kaim gorí, nizor hókukore bahál gorí, nizor zominore azad gorí, baháisiyot Rohingya koum hísabe duniyar muúntu foriso dibolla, thiki tákibolla, endilla honó surotehal dehá no zar. Allar hukum asé, Allaye sailé fare, kintu Allaye endilla hár zonore, zetará Allar nemotor nakodori goríbo, Allaye hoiyé de hotábattara iínore de asé opposite goríbo, afosor mazé ektelaf gorí, yadullahi alal jamaa hoó de koumor uore de asé Allar jamaator uore Allar rahámot saya. Ei zagar mazé jamaat nomadi tofraka hísabe zodi totor bitor óile, iín de asé kamiyabir rastat zai no fare. Te etolla buli añí hoitam saidde, añárattú zodi torokki goittó mone hoilé, añárar pablikore bacuur banan foribó. Añárar awam báiyain ókkol, zetará cótkara 85 bák, 90 bák ocíkkito. Etolla buli cíkkito ar de ocíkkitor modde ki forók asé de yián onora hoi fare de hotá añí no hoiyum. Cíkka tákile uggúa zati hondilla torokki gorí fare, cíkka no tákile uggúa zati hondilla torokki gorí no fare de yián onora bekkúne zano de hotá. Te añára mojbur, añára mozlum, añára mokfur, añárar uore zulum setom óiye de hísabe, añárattú dil tákileyó, baf mattú dil tákileyó, halotor uore, takazar uore añárar maincé Duniyawi elómo furafuri no fare, dini elómo furafuri furi no fare. Te étolla buli aijja añára elmi salahiyotti mahárum ói giyé de étolla buli, añára elmi salahiyotti mahárum óiyore ze tará tura mura fonná foijjé, digiri faiyé, murubbi ókkol asé, itará awamire daste, añárar koumore daste, hók adde batelore alok gorí sinaiyore, hálal adde háramore cíkaiyore, nizor hókolla adde azadilla joddojod goré de endilla ekkán spirit aiyé fán, koumore mobilize gorí no fare de étolla, tockil goríyore koumore zeheni toiyari gorí no fare de étolla, añára zehen munjamit óiyore, añára daste gulam ói giyé goi, gulami sifot añárar roge roge goli giyé goi, demage demage goli giyé goi. Étolla añára hono hotá hoilé mottor, yíanore wáñti wáñti añára juab diyore, e gulami sifot yíanore añára zahér gorí. Ar elóm nai de étolla buli, ziyán galottí aiyé yíanore añára hoiyore, sóiyi adde golotore no báfiyore, añára daste monkiyazi gorí de étolla buli, aijja añárar e surotehal hál óiye. Te étolla buli, uggwá koum torokki goríbolla, íbar pablik zetará asé, awam zetará asé, ítarattú hámaha, hámaha koumor sombonde, decor sombonde, zatir sombonde hár jinis malumot toón foribó. Tarattú pablik information toón foribó. Yián óilde ek.